Mutlu düğün haberinde sıra. Oyuncu Ceren Moray, DJ sevgilisi Doğu Orcan'la dünya evine girdi. Çiftin düğününden bu paylaşımlar yansıdı. Bu yıl düzenlenen Venedik Film Festivali'ne Melis Sezen damga vurdu. Melis Sezen'in kırmızı halıdaki görüntüleri çok beğenildi. Kırmızı halı sonrası Venedik gezintisinden paylaşımlar yapan Melis Sezen yine birbirinden güzel pozlar verdi.